pressikonverentsiga teie siin vähe viis ministrit, kolmandi Vabariigi valitsuses. Alustuseks sõna peaminister Jüri Ratasele. Aitäh, auväärt ajakirjanikud, suur tänu tulemast. Alustame siis tänase Vabariigi valitsuse pressikonverentsiga. Kõigepealt täna valitsuses oli 20 teemat. Kõik punktid said vastu võetud, välja arvatud päevakorra punkt 8.1, mida me soovime edasi arutada. Aga no, ma usun, et rohkem teid pakub huvi, mis Vabariigi valitsuse kabinet oma nõupidamisel otsustas ja toimus ka kabineti arutelu ühe päevakorra punkti raames, milleks oli siis puidurafineerimistehase eriplaneeringu küsimus. Ma olen alguses peale rõhutanud, et valitsus ei soovi juba eos nullida ettevõtjate initsiatiivi ja ettevõtted ja suured investeeringud loovad kindlasti inimestele töökohtasid, kasvatavad terve ühiskonna jõukust ja loomulikult me peame see juures arvesse võtma ka keskkonnaalaseid ja sotsiaalmajanduslikke aspekte. Ühtlasi on selge, et kohaliku kogukonna arvamust arvesse võtmata tööstust rajada ei saa. Ja me arutasime täna valitsusega kõiki neid teemasid väga põhjalikult ja ma olen siiralt tänulik kõigile valitsuse liikmetele, sest arutelu oli tõesti väga sisuline ja asjalik. Peamine küsimus on, kas asjaolud, mis takistavad puidu rafineerimistehase planeeringu elluviimist või teevad selle praegusel kujul tulevikus võimatuks, on juba saabunud. Ja valitsuse hinnangul on need tänaseks saabunud peamisteks asjaoludeks on eelkõige kõigi olulisemate sihtrühmade, olgu see kohalik kogukond või kohalikud omavalitsused, täielik vastasseis ja seda ilmestavad ka mitmed käimas olevad kohtuvaidlused. Tulenevalt sellest otsustas valitsus, et ta asub eriplaneeringut lõpetama. Nüüd ja sellest lähemalt kindlasti räägib riigihalduse minister Janek Mägi. Paar sõna veel valitsuse istungist. Valitsus andis nõusoleku seada siis Eesti Raudtee kasuks hoonestusõigus Saue vallas asuvale riigi omandis olevate kinnistute Riisipere Turba raudtee rajamiseks. Tegemist on Haapsalu raudtee esimese etapiga, millega on riigieelarves ette nähtud 8 miljonit eurot. Teiseks ka selle punkti all, et Eesti Raudtee on juba alustanud raudtee rajamist ettevalmistavate tegevustega, näiteks nagu projekteerimine ja konkreetselt ehitus tegevusega seotud kohustusi saab võtta alles siis hoonestusõiguse olemasolul. Ja loodame, et valitsuse tänane otsus aitab ka kaasa raudtee valmimisele kavandatud ajal ehk praeguste indikatsioonide põhjal 2019. aasta lõpuks. Valitsus tõstis järgmisel õppeaastal riigi tagatud õppelaenu maksimaalmäära 1920 eurolt 2000 eurole ja märtsi lõpu seisuga oli pankadel kehtivaid õppelaenu lepinguid 90,2 miljoni euro väärtuses. Tänase päeva puhul nii palju, et täna on mul võimalus kohtuda Gruusia ja Islandi presidentidega, kes on siin meie presidendi kutsel ja Eesti 100. Aastapäeva tähistamise osas ja loomulikult see kulmineerub siis Tartus kaude aamuse avatseremooniaga. Suur tuleoht Eestis, sellele on vihanud ka siis päästamet, et Eesti metsad ja põllud ja aiad on muutunud pika kuivaperioodiga äärmiselt tuleohtlikuks ja seetõttu tahan kõik inimesi üles kutsuda, et läheneval jaani laupäeval tule tegemisega erilisele ettevaatusele ja ma tänan kõiki loomulikult päästjad ja vabatahtlike, kes panustavad sellesse, et aitavad kaasa erinevaid metsa- ja maastiku põlenguid kustutada. Nüüd veel võib-olla üks mõte selle eriplaneeringu osas, et kindlasti selle protsessi käigus me räägime läbi ka ettevõtjatega uue olukorra, et kuulata ka neid, kas neil on alternatiivseid lahendusi ja alternatiivseid mõtteid või ei ole. Jutt käib loomulikult asukohast. Aitäh! Ettevõtlus- ja infotehnoloogiaminister Urve Palo. Aitäh! Tere päevast, head ajakirjanikud! Minul oli kolm teemat valitsuses, võib-olla mitte nii huvitavad kui eriplaneering, aga teie arvates, aga minu arvates väga huvitavad. Kõigepealt ja hästi lühidalt siis kõigist kolmest, kõigepealt küberjulgeoleku strateegiast,
Täna vaadati valitsuse istungil üle riikliku küberjulgeoleku strateegia elluviimise tulemused viimase 4 aasta jooksul. Ja võib öelda hea meelega, et Eesti riigi küberjulgeoleku tase on tõusnud. Oleme Euroopas esimesel kohal ja maailmas küberturvalisuse poolest 5. kohal. Valitsuse eesmärgiks on ühelt poolt tõsta riigi küberturvalisuse alast võimekust ja samal ajal ka inimeste teadlikust, sest see käib käsi käes. Eesti küberstrateegias on kesksel kohal riiklike e-teenuste toimimise tagamine ja küberkuritegevuse vastase võitluse tõhustamine. Ühtlasi soovime ka arendada küberkaitse kompetentsi riigikaitses. Siiani on olnud Eesti riiklik küberturvalisus tagatud eelkõige Euroopa Liidu vahenditega, mis aga on sellised katkendlikud ja ei anna kindlustunnet üksinda, nii et anna sellist jätkusuutlikku rahastust, seetõttu ja on ka valitsus otsustanud uue riigielve strateegia käigus eraldada täiendavaid riiklike ressursse just küberjulgeolekustrateegia tugevdamiseks ja edendamiseks, sest see on pidev töö. Aga kokkuvõtvalt võib siiski öelda, et eesmärgid, mis olid seatud selle strateegias ja tegevused, on olnud ajakohased ja on palju saavutatud, aga kuna see on pidev protsess, pikaajaline tegevus, küberjulgeoleku tagamine, siis see töö on nii-öelda pidev ja jätkub ka uuel strateegiaperioodil. Lisaks me oleme ka panustanud näiteks läbi IKT arenguprogrammi ka küberteaduse edendamise toetamiseks Eestis, et me tegime just Majandusministeerium koostöölepingud nii Tallinna Tehnikaülikooli kui Tartu Ülikooliga, kus mõlemad siis said 750 000 eurot, et küberteadust arendada ja siia tulevad ka vastavad professorid tööle. Nüüd teine teema, infoühiskonna arengukava rakendusplaan, mille täna valitsus heaks kiitis, see on siis aastateks 2018 kuni 2022. Rakendusplaani fookuses on riiklike e-teenuste arendamine, kiire interneti viimine kodudesse ja ka ettevõtetesse üle Eesti. Ja lisaks panustame jätkuvalt ülepiirilisse andmevahetusse, see on siis see Soome-Eesti vaheline XT arendamine, Eesti andmesaatkonda loomise, ta on nüüd loodud, aga et see ka ellu läheks Luksemburgis ja loomulikult ka e-riigi tutvustamise hea maine eest, hea maine kasvatamisele kogu maailmas. Rakendusplaani elluviijaid on väga palju, loomulikult ei tee seda üksinda Majandusministeerium, erinevad ministeeriumid, seal hulgas näiteks Siseministeerium, Välisministeerium on meie tugevad partnerid siin, Riigikantselei, ja muidugi ka erinevad allasutused, nagu Riigi Infosüsteemide Keskus ja PPA, EAS, aga ka Eesti ettevõtjad, kellega on siiani hea koostöö olnud ja ka jätkub. Ja viimane punkt oli avaliku teabeseaduse muutmise eelnõu, millega otsustas valitsus esitada siis Riigikogule eelnõu avaliku teabeseaduse muutmiseks. Muudatus on vajalik selleks, et võtta Eesti õigusesse üle Euroopa Liidu juurdepääsetavuse direktiiv, mis kehtestab nõuded avaliku sektori veebilehtede ja mobiilirakenduste ligipääsetavusele, siis ka inimestele, kellel on näiteks kuulmis- või nägemispuue, ehk siis erivajadusega. Ja näiteks ühe näitena peab tulevikus riigiasutuste veebilehel leiduvad teksti olema võimalik suurendada, selle kontrastsust muuta ning videoklippidele peavad olema lisatud subtiitrid, näiteks selline näide. Et nüüd see eelnõu läheb siis Riigikogusse ja ta rakendub pärast seda, kui see on vastu võetud ja ka siis vastavad nõuded, ligipääsetuse nõuded kehtestatakse siis infotehnoloogia ja ettevõtlus infotehnoloogia ministri määrusega, et see on veel välja töötamisel. Aitäh! Justiitsminister Urmas Reinsalu, palun! Aitäh! Pikalt ja põhjalikult kaalutud otsus, mida siis valitsus täna langetas, puudutas personali valikuid. Alates 1. oktoobrist sellel aastal on Eesti sõltumatul andmekaitse järelevalve asutusel andmekaitse inspektsioonil uus juht. Ja selleks asub siis tööle senine Justiitsministeeriumi justiitsihalduse asekantsler härra Marko Aavik, kes on nimetatud ametis töötanud 10 aastat. Ja see oli ka ühehäälne soovitus siis riigi kõrgemate ametnike
konkursi komisjonil. Senine riigi andmekaitse inspektsiooni juht, härra Viljar Peep, kes on teinud kindlasti asjalikku tööd, asub tööle Justiitsministeeriumis asekantsleri ametis, samuti siis 1. oktoobrist sellel aastal. Valitsus võttis seisukoha ka Vabaerakonna algatatud Vabariigi valitsuse seaduse muutmise seaduse eelnõu kohta, mis siis nägi, et madalama ülempiiri valitsusliikmete arvule. Valitsus seda seisukohta ei toetanud. Justiitsministeerium lähiajal esitab tervikliku uue Vabariigi valitsuse seaduse ja riigi valitsemiskorralduse seaduse eelnõud valitsusele arutamiseks ja selle üldine põhimõte seisneb selles, et seaduse tasemelt anda rohkem reguleerimispädevust enesekorralduse alusel just nimelt valitsusele ja neid asju, kus valitsusel kollegiaalselt on võimalik delegeerida otsustamist siis ministeeriumide tasemele, et mitte üle reguleerida. Ja lisaks valitsus päevakorrale ma tahan rõhutada ühte asja, mis siin ka Päevaleht täna kirjutas puudutavalt seda paindlikumalt elatise maksmise süsteemi. Et paindlikuma elatise maksmise süsteemi algatuse või selle idee, et seada sisse soovituslik elatise määra kalkulaator, selle on valitsus sellel kevadel oma kabineti nõupidamisel heaks kiitnud. Ja selle üld loogika seisneb selles, et elatise määramisel kohtud juhinduksid mitmetest asjaoludest, nii selle isiku sissetulekust, kes on kohustatud isik elatise määramisel, kui ka sellest, kui suur on tal tegelik ülalpeetavate arv ja samuti ka sellest asjaolust üldpõhimõttest, et lapse elu kvaliteet võrreldes selle hetkega, momentiga, kui vanemate sissetulekutasemel oli perekonna elujärg, mis elustandardid suudeti lapsele tagada, et see ei halveneks. Mis tähendab seda, et see sissetuleku põhine soovituslik kalkulaator, kohtunikud saavad avarama pädemuse siis seda sisustada ja see soovituslik kalkulaator on nii-öelda nõuanne selleks, et kohtupraktika oleks üle riigi ühtlane, näeb ette selle põhimõtte, et suures järgus, kui me kõneleme ühe lapse elatisraha maksmisest, et kusagil kolmandik inimese sissetulekust minimaalselt läheks siis selle lapse ülalpidamiseks, aga neto sissetulekust. Ja tegelikuses, kui meil täna on ees jäik 250 euro poole siis miinimumpalga platform, siis ühelt poolt tähendab, et suurema sissetulekuga inimestel, kes on kohustatud elatist maksmast, nende puhul kahtlemata tulevikus võib see elatise summa kasvada. Nad on võimelised rohkem andma tagama lapsele paremat elujärge, mis sel perel siis oli. Ja väiksema sissetulekuga inimestel võib see siis olla seotuna, nende sissetulekust võib ka väheneda. Kuid kui me võtame aluseks selle soovitusliku elatise kalkulaatori puhul keskmist palka teeniva inimese, siis praegu see arvestuslik loogika oleks 250 eurot, siis mida ta peaks maksma pool miinimumpalgast seaduse lähtekohana, siis tulevikus selle kalkulaatori loogika alusel oleks see samas suurusjärgus 250 kuni 300 eurot, ehk siis kolmandik selle keskmise palka teeniva inimese neto sissetulekust. Ja see ettepanek on saadetud väljatöötamiskavatsus on avalikul arutelule ja kindlasti tähelepanelikult erinevate organisatsioonide ühenduste seisukohti jälgime, kuid lähtekoht on seda süsteemi muuta õiglasemaks ja kindlasti selle võimaliku uue süsteemi rakendamise puhul tänased määratud elatised, mis on määratud, need loomulikult jäävad kehtima. Keegi neid massiliselt ümber vaatama ei hakka. Aitäh. Riigihalduse ministeri Janek Mägi, palun. Aitäh. Täna siis sündis selline otsus, et rahandusministeerium hakkab ettevalmistama eriplaneeringu lõpetamist.
Ja no need põhjused peaminister tõi siin välja. Valitsus leidis pärast pikka arutelu, et sellisel kujul me edasi minna ei saa. Ja mis see siis tähendab? See tähendab seda, et kõigepealt rahandusministeerium valmistab ette kõik need põhjendused, me kuulame ära ettevõtjad ja see protsess võtab siis mitu kuud, võib-olla kaks, võib-olla kolm, kui me oleme kõik need läbirääkimised ära pidanud, siis ühel hetkel saab valitsus otsustada, et ta selle eriplaneeringu siis lõpetab, et selle tänase istungi järel oli siis põhiliselt see poliitiline sõnum, et me soovime selle eriplaneeringu lõpetada sellisel kujul, aga ma lisaksin võib-olla selle olulise detaili, et see ei tähenda seda, et valitsus ei soovi, et Eestisse selline tehas üldse tuleb. See ei olnud selle otsuse sisu. Otsuse sisu oli konkreetselt selle eriplaneeringuga seotud. Ja nii et nüüd teeme natukene tööd ja siis hakkame uuesti otsustama. Aitäh. Välisminister Sõnniks. Aitäh, tere päevast. Välisministeeriumil tänases valitsuseistungi päevakorras oli ka mitu punkti, millest kaks puudutasid Euroopa Liidu Jaapani suhteid. Nimelt Euroopa Liidu Jaapani tippkohtumine toimub järgmisel kuul ja seal on kavas siis alla kirjutada kaks olulist lepingut, üks neist strateegilise partnerluse leping ja teine majandusleping. Esimese puhul on tegu siis nii-öelda poliitilise raamlepinguga, mis käsitleb poliitilist ja julgeolekualast koostööd, aga lisaks ka veel nii-öelda laiendab seda koostööd teistesse valdkondadesse nagu kestlik areng, teadus, innovatsioon, haridus ja kultuur, ränne, terrorismi vastane võitlus, õigusalane koostöö ja nii edasi. Tegu on siis poliitilise raamlepinguga, mis teise lepingu osalise ehk Jaapani poole jaoks on esimene selle laadne leping. Enne siis tippkohtumist kirjutavad ka riigid sellele lepingule, Euroopa Liidu liikmes riigid siis sellele lepingule alla ja selleks ka valitsus täna siis volitused andis, olles ka selle eelnõu heaks kiitnud. Majanduspartnerlusleping on Euroopa Liidu jaoks kõige suurem kahepoolne kaubapartnerlusleping, milles on kunagi kokkuleppele jõutud ja see arvestades, et Jaapani puhul on tegemist ühe maailma suurema majandusega, siis kindlasti on väga oluline tagada Euroopa Liidu ettevõtjatele ja tootjatele võimalikult head tingimused juurde pääsuks sellele väga suurele ja olulisele turule. Ja kindlasti omad võimalused, vaatamata sellele, et Jaapan on Eesti siis ekspordi jaoks 31. sihtriigina 31. kohal, vaatamata sellele kindlasti ka Eesti ettevõtjatele sellest tariifide vähendamisest, näiteks puidusektoris, avaneb täiendavaid võimalusi. Lisaks ka valitsus kiitis heaks Eesti seisukohad siis järgmisel nädalal toimuvateks nii välisasjade nõukogu kui ka üldasjade nõukogu istungiteks. Et selles võib öelda, et tegemist on teatud mõttes rutiinse tegevusega, aga teemad loomulikult, mida nõukogudel arutatakse, on erakordselt olulised. Juuni välisasjade nõukogu algab siis kaitse- ja välisministrite ühisaruteluga Euroopa Liidu kaitsekoostööst ja julgeoleku koostööst ja ka Euroopa Liidu NATO koostööst, mis kindlasti on NATO tippkohtumise eel erakordselt päevakajaline teema. Lisaks käsitletakse ka globaalstrateegia rakendamise raportit ja võetakse vastu Aafrika sarve ja Punase mere regiooni käsitlevad järeldused. Üldasjade nõukogul siis valmistatakse ette eelseisva ülemkogu järeldusi ja kiidetakse heaks ka siis eelmiste ülemkogude kohtumiste järelmeetmed. Samuti vaadatakse üle riigipõhised soovitused, vaadatakse üle siis laienemisteemalised järeldused ja antakse ülevaade ka institutsioonilise kokkuleppe rakendamise seisust ja ka õigusriigialasest menetlusest poola osas. Aitäh. Nüüd on aeg küsimusteks. Peage panema nimi, väljaanne, kellele küsimus on suunatud ja küsime läbi.
Kuidas on? Sander Udam uudisteagentuurist BNS. Küsimus, ma arvan, et siis ikki peaministrile, eks teised peavad ka sisse oma arvamust anda, ikki selle tselluloosi teha see riigi eriplaneeringu kohta, et kas see nii-öelda on nii-öelda tunnistamine, et see riigi eriplaneeringu protsessi algatamine oli viga ja sellega seondub ka see küsimus, et üldiselt, kui keegi tahab kuskile mingi tehast rajada, siis saab seda nii-öelda madalama astmete mingi planeeringutega tehtud, et ei ole vaja riigi eriplaneeringu tehas rajamiseks. Kas see on nüüd nii-öelda edaspidi aluseks ka erinevate nii-öelda selle riigi eriplaneeringu protsessi kasutamisel, et mis olukordades see tegelikult ettenäkud on ja et kas edaspidi mingisugust tehast mingist väikest teemaga äriprojektide ellu viimiseks seda meetodit enam rohkem ei kasutada? Aitäh! Ma kordan veel kord üle, et kindlasti selline sõbralik ettevõtluskeskkond on jätkuvalt oluline Eesti jaoks investeeringute mõttes. Nüüd antud eriplaneeringu juhul on olnud ju olukord selline, kus on olnud väga tugev erasektori huvi. Et kui te küsite, et kas midagi läks valesti, siis ma arvan, et valesti on läinud see, et ikkagi kõige põhilisemate sihtrühmadega, kelleks on kohalik kogukond, kelleks on kohalikud omavalitsused, see tegelikult see diskussioon ei ole olnud viljakas. See arutelu ja see selgitus on olnud puudulik. Nüüd teie teisele küsimusele vastates, et kas selle eriplaneeringu raames midagi muud tulevikus algatada ei saa, siis teatavasti eriplaneeringu annab väga selge raamistiku, et kui see on seotud väga suure alaga, üle piiridalaga, kui see on seotud rahvusvahelise aspektiga ja antud juhul ta oli seotud läbi Emajõe, läbi Peipsi järve oli see Eesti ja Vene Föderatsiooni küsimus. Nii et kindlasti see võimalus jääb ka tulevikus ja kui on need suured planeeringud, siis sellest tuleb lähtuda. Kui sa, Jaanek, soovid, palun täienda. Ma nii palju täiendan, et ma arvan, et see ei tähenda kindlasti seda, et tulevikus ei või eriplaneeringuid tulla. See menetluse algatamine tähendab konkreetselt nendest oludest, mis praegu Eestis on, mis praegu Tartus on, Tartu ümbruses, lähtuvat otsust. Ja ma ei muretseks ka sellepärast, et nüüd tuleb selline väga negatiivne signaal. Ei tule, sellepärast, et me kindlasti plaanime ettevõtjatega läbi rääkida ja nagu Margus Kohava ka ütles, et enne valitsuse istungit neil plaani B ei ole, aga ma usun, et on täiesti võimalik, et see plaan B neil tekib. Aga mis võib-olla selle protsessi juures, ma ei ütleks, et läks valesti, aga mis minu arust ebaõnnestus. Ja ebaõnnestus ikkagi ettevõtjate koostöö kohalike inimeste ja kohalike omavalitsustega. Ja meil on Eestis mitmeid näiteid, kus see on väga hästi õnnestunud, vaatamata algsest vastasseisust. Ja ma tahaks öelda, et iga osapoole, kellel on mingi kindel huvi midagi teha, kui sa oled ettevõtja, siis see on tegelikult ikkagi eelkõige sinu ülesanne näha vaeva selle nimel, et jõuda siis selle tulemuseni, mida sa soovid saavutada. Kõiki asjaolusid arvestades. Ja tihti, meilt on küsitud kõikidelt valitsuspartneritelt ka, et mis siis tehti valesti. Mina ütlen, et võib-olla ei tehtud mitte midagi valesti, vaid lihtsalt ebaõnnestuti. Ja ettevõtluses on see täiesti tavaline, et ühel aastal sa teinid kasumit, teisel aastal kahjumit, üks projekt õnnestub, teine mitte. Ja see ei tähenda, et sa siis loobud. Võib-olla üldse mitte. Siis hakkad otsast peale. Aitäh. Ja, väga õige küsimus oli, et kas see tähendab nüüd seda, et valitsus ütles tehasel ei? Ei, valitsus ei ole niisugust pädevust. Ma ei tea, kas Valgevenes saab valitsus määrab, kus tehased teeb Põhja-Koreas kindlasti, aga Eesti on demokraatlik riik. Kõigil on õigus teha, alustada oma äri suurema või väiksema mõjuga äri, olgu nad tehased, tootmised, olgu nad kaubandus, teenendussektoris.
ja kindlasti valitsus tervitab kõik investeeringud. Riigi eriplaneering on erakorraline menetlusvorm. Korraline menetlusvorm, mis on tavapärane planeerimisprotsess, on kehtib, jääb kehtima kõigile, kellel on legitiimsed heausksed huvid mingit tegevust arendada. Korralise protsessi ja riigi eriplaneeringu vahe on selles, et korralises planeerimisprotsessis on tegelikult õiguslikult tagatud kohustus dialoogiks kogukonnaga, ehk teisi sõnu nende kohalike volikogudega. See on eeldus selle menetlemisel. Ja tõsi on selles, et kui me praegu sellest riigi eriplaneeringust kõneleme, siis selle juhtumi puhul valitsuse poliitiline tahe oli punkt, me asume algatama seda planeerimis riigi eriplaneeringu lõpetamist ja selle põhjendus minu hinnangul on üks ja selge, et olemas on ülekaalukas avalik huvi ja seda avaliku huvi on väljendanud nii need kohalikud kogukonnad oma esinduskogude näol kui muude seisukohtude näol. Kindlasti siin ei saa samastada ühe tehase arendajaid, kellel on igati legitiimne huvi kapitalistlikus ühiskonnas teenida kasumit, oma ettevõtmine püsti panna ja tegelikult valitsust. Et see selgitamise kohustus enne kõike sellise planeeringu puhul jääb ja on ja selle kavatsuse noh, võimalike riskide, nende maandamise võimaluste üle on ja jääb arendajale. Aitäh. Teised on siin põhjendanud, et kohalikega just kui koostöö klappinud või ei läbi rääkimata. Et kui te aasta tagasi valitsus selle eriplaneeringu algatas, miks te siis ei tundnud huvi, et kas arendaja on kohalikega suhenud, on nende toetus, on sellel kohaliku kogukonna aktsept olemas, et see tehas võiks tulla? Aitäh! Kindlasti see huvi on olnud minu ja valitsuse poolt kogu aeg, et see kahe kõne tekiks, et see selgitus tekiks ja tekiks ikka põhjendused, tekiks ka arusaam. Täna oleme me tõdemusel, et seda ei ole tekinud ja me näeme tegelikult, et selle kohaliku kogukonna vastuseis on pigem kasvanud kui vähenenud. Ja ei ole ka minu arvates see lahendus, et kui öeldakse, et kui siia ei saa, siis võtame selle koha ja selle kohaga enne tuleb ka tegelikult seda diskussiooni ja kahekõnet otsida. Nii et see on olnud kogu aeg meie soov, et leida see arusaam kohaliku kogukonnaga, mida ei ole leitud. Imre Kaas, Kanal 2, samal teemal jätkan. Et olete siin jah põhjendusena toonud eriplaneeringu lõpetamisel siis kohaliku kogukonna. Ometi ma olen aru saanud, et kui koalitsiooni sees oleks kõikudel erakondadel olnud see mõte või soov selle planeeringuga edasi minna, siis oleks seda siiski tehtud. Et sellest tulenevalt võib-olla kõikide erakondade esindajad siis võiksid siin öelda, et mis nende erakonna seisukoht antud küsimus ikkagi on ja kelle häälega siis otsustati see planeering. Aitäh, et kelle häälega otsustati lõpetamisprotsessi minna on valitsuse häälega. Ega valitsus teeb ainult valitsuse häälseid otsuseid. Kui te küsite seisukohtasid, mina ütlen oma erakonna poolt, et meie ei ole seda erakonna juhatuses arutanud ja meil ei ole erakonna juhatuse positsiooni, aga ma kindlasti arvan, et tänases olukorras seda tehast sellisel kujul ja ka sellisel viisil ei ole võimalik Tartu maale meie hinnangul täna rajada. Aitäh! Sotsiaaldemokraatliku erakonna poole pealt selline kommentaar, et natukene astuda samm tagasi ajalukku, et kui algselt tõesti ettevõtjad selle ideega tulid, et piltlikult öeldes ütles, et me paneme miljard eurot Eestisse investeerime, teeme tehase, mis kasutab ümarpuitu, mida viiakse täna, või kõige puitu, mida viiakse ümarpuiduna välja Eestist, et loomulikult, kui on selline ettepanek, et toetada sellise tehase rajamist, mis lõppkokkuvõttes on Eestile majanduslikult kasulik, Eesti inimesed saad seal tööd, metsaomanikud saad kallimalt puitu müüa ja kõik tundub ju loogiline ja hea. Ja sellest tulenevalt ka, et mina olen alguses toetasin väga seda tehase rajamist ja olen seda kaitsenud nii infotunnis kui ka muul vormil.
Ja ütlen ka täna, et selle laadiliste tehaste vajadus, mis väärindab Eesti puitu rohkem, on jätkuvalt olemas. Õnneks neid ka tehakse, tõesti eelmine aasta näiteks EAS abiga metsa suur investeering Pärnu lähedale, mis samuti väärindab meie puitu ja lihtsalt niimoodi ripurada või siiski tuleb. Aga ma arvan, et mida me keegi ei osanud näha, mina küll mitte vähemalt, oli see, et ja algselt seda ka ei olnud, et tegelikult omavalitsused algselt hakkasid isegi nagu konkureerima. Ma mäletan, Valga linnapea saatis kirja, et tehke meile see tehas ja see tundus hästi ainult positiivselt just paistis sellest. Ja see, et loomulikult keskkonna uuringuid tuleb teha, sotsiaalsed majanduslike mõjude uuringuid ja see oli elementaarne. Aga noh, enne tegemist ei ole ju võimalik ka nende tulemust hinnata. Aga et üldine foon oli ju positiivne kõigil. Aga siis, kui tõesti Tartu linn, omavalitsused, keda see puudutab, kogu see piirkond, nii omavalitsuste näol, inimeste, kogukondade esindajate näol, hakkas sellele vastu. See oli, ma arvan, üllatus kõigile. Ja ega siis sellepärast ei saa öelda, et kui sa näed seda vastuseisu, et vastamata sellele jätkame, et me oleme nii mõelnud. Sest ma olen ka seda öelnud, et tegu ei ole ju sellise laadilise projektiga valitsuse jaoks, et me peame näiteks ebapopulaarse otsuse vastu võtma, et võtta vastu uues pensionireformi seadus. Sellepärast, et vastasel korral inimestele pole hetkel ei meeldi, aga aasta kümnete pärast on see häda vajalik. Kui me täna ei tee, siis ei ole lihtsalt Eesti riigil jätkusuutliku tuleviku või muu mingi sotsiaalse mõjuga selline otsus või julgeolekuline otsus. Seda ei ole ühtegi neist. Selles kontekstis minu arust täiesti normaalne nähtus demokraatlikus riigis, et kui on selline suur hulk Eesti kodanike, kellele Eesti riik kuulub, ütlevad, et aga me ei taha isegi uuringuid, me ei taha seda tehast ja kogu lugu. See on legaalne õigus, legitiivne igas mõttes. Ja selles valguses olen ka mina öelnud, et meil ei ole, valitsusel ei ole mingit nagu vajadust minna seda niimoodi nagu üle inimeste sõita, mitte mingit vajadust. Et tulebki võtta stopp. Ja öelda ettevõtjatele, vaadate, idee tundus hea, majanduslikult just kui kasulik, aga inimesed ei taha. Pead inimestega kokkuleppele saama selles piirkonnas. Ja kui ei saa, siis sinna ei tule. Ja kui saate mujal, siis tuleb sinna. Et nii nagu mul ka head kolleegid on öelnud, et ega see ei ole selles mõttes valitsuse otsus, et kuhu või kas teha. Et lõppkokkuvõttes ettevõtjad valivad, aga nad peavad saama sellisel moel rajatud, nagu see demokraatlikus riigis käib. Üldkorras. Ja Isama erakonna seisukoht oli see asi lõpetada ja tegelikult väga lihtsal põhjusel, et see on kolmekordses mõttes aus. Esiteks on see aus nende ettevõtjate puhul, et valitseks selgus. Et jätta seda asja rippuma maa ja taeva vahele ja mitte võimaldada ettevõtjatel ka kasutada oma õigust korralises planeerimisprotsessis oma võimalusi kaaluda. Ma arvan, et ei ole asjakohane. See tekitab selgusetust. Ja selgus on parem kui selgusetus. Teine, see kindlasti oleks aus nende kogukondade suhtes, et samamoodi selgusetus aspektist ja aus selles loogikas, et seda avaliku huvi ei arvestataks. Selles menetluses, mis on erakorralise iseloomuga, mitte korralise iseloomuga planeering. Ja kolmandaks, ma arvan, et see poleks aus ka ettevõtlus keskkonna ja kliimamõttes, et seda selgusetus olukorda lasta ja seda meelepaha lasta kasvada, mis tulemunja võib kaasa tuua selle, et meil tekib kõigi tegelikult igati mõistlike arendusprojektide tootmise ja ettevõtlusprojektide suhtes eelhoiakuline niisugune tõrksuse vastasseis. Oma riik, oma inimesed, ise otsustame nii, kuidas õigeks peame. Ja siin tooti näide on küsitud mul ka siin raadios, et aga kuidas siis me tuumajaama rajame Eestisse, kui Eesti rahvas vastu on? Aga vastus on lihtne, ei rajagi. Kui rahvas on vastu, ei rajagi mingit tuumajaama. Mäletate, ja see pole suugi mitte hypoteetiline küsimus, et 2008. aastal üks erakond, peaministripartei, andis selge programmilise lubaduse. Aastal 2020 on Eestis töötav tuumajaam. On meeles. Aga kõik on meeles ju. Kogenud mehed, naised mäletavad ajalugu. Loomulikult mingisugust tuumajaama ei ole. Loomulikult pärast traagilisi õnnetusi Jaapanis tsunami ja maavärine tagajärjel loomulikult see loobuti sellest mitte mingitel energeetilistel hoiakutelt, vaid tegelikult see, et arusaadavalt ühiskonnale ei oleks olnud vastu võetav ja see visati prügikasti. Et nii nende asjadega ongi.
saan õieti aru, et peamine süüdlane, et üks eriplane lõpetatakse, on arendaja ise, kes ei ole osanud ja suutnud ära selgitada, miks see projekt on hea. See on esimene küsimus ja teine küsimus on see, et kas see lõpetamine riigile juriidiliselt ka mingi kohustusi vaad? Ma ei tea, kas tegin või direkti. Ma võin alustada vastamist, et korda seda esimest küsimust. See... Süüdlane. Jaa. Nüüd ei ole suutnud nagu rahvus. Jaa, selge. Esiteks ma arvan, et selles protsessis ei olnudki süüdlast. Selles mõttes, et ma püüdsin seda ennem ka natukene öelda, aga me alati otsime süüdlast, aga noh, mõned asjad lihtsalt ebaõnnestuvad. Ja nüüd, et kas me saame teha niimoodi, et noh, on kasutatud siin hästi palju seda väljendit, et sõidame üle ettevõtjatest, sõidame üle rahvast, kellest me siis ikkagi üle sõidame, tegelikult ei tohi kellegist üle sõita. Aga kui me nüüd mõtleme, et on kahe olulise huvigrupi huvi ja siis on riigi huvi, siis riigi huvi on alati, et riigi sees kõik olulised sihtrühmad saaksid hästi läbi, saaksid toredasti teha oma asju, elada vahvalt, kõik on loogiline. Aga nüüd, kui seda kokkulepet ei ole võimalik saavutada, siis noh, ja selle eriplaneeringu puhul, no ma ise käisin kohal nii Tabiveres kui ka Tartu linnavalitsusega kohtumas, no ma ei näinud, et seal oleks mitte mingisugust võimalust kokkulepet saavutada. Kahju küll, aga noh, mulle tundus, et mitte. Aga ma ikkagi ettevõtjana, sest ma olen ikkagi väga pikka aega olnud ettevõtja, et aasta kümneid tegelikult, 20 aastat peal. Ma ütlen, et olen alati tundnud varasemas elus, et kui ma tahan midagi saavutada, siis see on minu ülesanne. Teha kõik selleks, et ma seda saavutan. Ja mina ei saa kohalikule kogukonnale mitte kunagi mitte midagi ette heita, sest see ongi demokraatlik protsess. Avaldada meelt, ütlesin Tabivere inimestele ka, see on normaalne, et te siin, mida te siin teete. See on tubli. Kui sa leiad, et sinu õigusi ahistatakse, siis sa pead saama seda välja öelda. Ja kellelgi ei ole õigus seda kritiseerida, et ei tohi nii pikka ketti teha või midagi muud sellist. Ei. Aga ettevõtjad, noh, tegelikult ma oleks ikkagi näinud, et ennem kui Tabivere välja käid, ja seda öeldi mulle seal koha peal korduvalt, ma rääkisin seal kümnete inimestega, mitte ühega, ja kui ma veel kõned pidasin, siis ma rääkisin põhimõtteliselt kogu saaliga, kus olid sajad inimesed, et nad ei ole ettevõtjatest seal midagi kuulnud. Aga kuidas sa siis saad kokkuleppele? Ma olen seda näidet meedias korduvalt toonud, aga ma toon ühe korra veel, sest see on niivõrd kujundlik, kuidas see kokkulepe on võimalik saavutada. Käisin Kuressaares, seal on Nasval täpsemaltist on ettevõte nimega Baltic Workboats. Ja nemad tahtsid rajada kahte tuuliku, panna püsti sinna oma sadamas. Kohalikud olid meeletult vastu, et neid ei tule siia. Ja siis kohalikud said eurotoetuse seltsimajaks poole osas, et see korda teha. 300 000. Meid mõtsid, et no nad aitavad selle oma finanseeringuga. Et äkki siis lubatakse see, need tuulikud sinna püstitada. No ja loomulikult tuulikud lubati püstitada. Aga nüüd on mehed väga edas, sellepärast, et kohalikud tahavad, et püstitage veel mõned tuulikud, sest neil on veel ideid, et kus nad saaksid toetust omandada. Et mina ütlen, et ettevõtjate kohustus on tegeleda ettevõtlusega ja valitsus ülesanne minu teada on juhtida riiki, ma ei tea, kas Urmas on sellega nõus, aga kui on, eks ole, siis ma arvan, et noh, siin oli nagu see kokkupuute koht. Aitäh! Praeguses etapis valitsuse otsus puudub selle kohta, et me selle nüüd lõpetame, vaid me otsustasime seda, et me hakkame sinna poole liikuma. Kui nüüd sünnib see otsus, siis see saab olema väga tasakaalukas, läbimõeldud, ettevõtjatega suheldud. Võib-olla ettevõtjad leiavad plaani B, ma oleks väga õnnelik, et kui nad selle leiavad, ma usun, et nad mõtlevad selle peale tõsiselt. Ma usun, et sellist olukorda ei teki, aga kui selline olukord peaks tekima, siis me oleme selle läbi analüüsinud ja meie tänane hinnang on see, et nõueteks aluseid ei ole. See on meie hinnang. Aitäh!
Ei, minu mõelest siin keegi laua taga ei öelnud sellist asja, et keegi on milleski süüdi. Et milles see süü seisneb? Ega siis tegemist ei ole kriminaalprobleemiga. Süüd ei ole siin mingis küsimuses. Õige on see, et te arendaja esindajad ka selgitasid. Aga selgituste objektine tulemus oli see, et vastas siis kasvas. See on reaalsus. Teiseks, kui nüüd kõneleda võimalikust sellest, et kas see valitsuse lähitulevikus langetatav juriidiline vorm ehk korraldus selle eriplaneeringu lõpetamise kohta, kas see on kohtus vaidlustatav? Jah, on küll, nagu Eestis ei ole vaidlustamisvaba ruumi halduse üksikaktide puhul. See on küsimus on arendajale, aga loomulikult ma arvan, et ta arendaja vastab tänases õiguspositsioonis arukalt, ta enne tutvub motiveeriv osaga valitsuse korralduses ja siis langetub otsused. Kolmandaks, küsimus nüüd selle kohta, et mida ära Mägi jõutis tähelepanu, noh tõepoolest, kui olukord ka nii kuum oli avalikus loogikas näha, et siis käia välja see Tabivere, ma ei tea, kas sellel eelnes või eelnenud dialoogi selle kohaliku omavalitsuse nii otsustajatega või kohukonnaga, aga tõsiasi on see, et seal kui inimesed ketti tegid, Toomas Kiho kirjutas Tabivere laulusõnad, rahvas laulis laulu Tõnis Mägi vedamisel, siis tegelikult oli, ma nägin televiisorist, oli ära Mägi oli kohal, kes omapoolset seletusi jagas, ega ma seal arendaja esindaja, et telesilm ei tabanud. Aitäh. Ülirähtuselt küsimus. Europarlamendi liige Yana Toom tellis hiljuti Suurbritannia kasuks pioneerinud endise Vene sõjaväelase mürgitamise juhtumi kajastuse uuringu, et leida kinnitust oma kahtlustele juhtumi kallutatud kajastusele. Miks tegelikult Keskerakonna liige Yana Toom propaganda on maigulisti uuringuse tellimisega? Aitäh, ei ole olnud Keskerakonna juhatuse otsuse see, mida Euroopa parlamendi liige tellib. Ma usun, et juunel seal oma kodukord on, mida ta võib tellida. Eesti on alati usaldanud Suurbritannia ja oma partneri infot selles küsimuses. Eesti on ka väga selgelt astunud teatud samme peale Solsbury juhtumit. Aitäh. Peaministri Jüri Ratas kohtus mõned päevad tagasi Moldova riigi juhtiva oligarhi Vladimir Plahotnitšiga. Kas peaministri kätlemine avalikkuse ees korrumpeerunud oligarhi täidab välisministri hinnangul Eesti välispoliitilise eesmärke? Aitäh. Vlad Plahotniuk oli see inimene, kellega siis peaminister oma Moldova visiidi käigus kohtus. Tegemist on kindlasti Moldovas erakordselt mõjuka inimesega, kelle reaalne mõju erinevate riigi institutsioonide üle on suurem, kui tema formaalne positsioon ilmselt eeldaks. Ega Eesti riik ei vali oma partnerite ei formaalseid ega mitteformaalseid juhte. Meie prioriteediks on olnud idapartnerite, kõigi idapartnerite, seal hulgas Moldova lähemale toomine Euroopa Liidule, niivõrd kuivõrd see on loomulikult meie võimuses. Ja selles mõttes kõik peaministri visiidil toimunud kohtumised olid igati viisipärased. Et loomulikult on nendes riikides tõsiseid probleeme alates korruptsioonist kuni muude õiguskorda puudutavate teemade nii. Mina oma eelmisel aastal toimunud Moldova visiidil kohtusin näiteks president Dodoniga, kes, ma julgen öelda, kellega ma ei jaga praktiliselt mingeid seisukohti, keda peetakse, ütleme niimoodi viisakalt öeldes venemeelseks poliitikuks. Tega nende kohtumiste toimumine ei näita, ei indikeeri kindlasti mingisugust toetust või sümpaatiat konkreetsete inimeste tegevusega nende poliitiliste vaadete suhtes. Samas on oluline kindlasti kohtuda inimestega, kellel on reaalne mõju riigist toimuva üle. Plahotniuki puhul lisaks sellele, et ta on siis vastuoluline ärimees, on tal ka formaalseid poliitilisi positsioone siis
peaministripartei esimehe ja koalitsiooni nõukogu juhina. Aga no, on selge, et välispoliitikat tehes, eks meile kõigile meeldiks, kui me saaksime kaamera silma ette minna ainult, noh, ütleme nii, siis kellegagi, kes ei ole grammigi vähem nunnu, kui on Justin Trudeau või Emmanuel Macron, et paraku, noh, siis me ilmselt meie välispoliitiliste eesmärkide poole liikumise efektiivsus selle ajal tugevalt kannataks. Nii et ma arvan, et antud juhul Postimehe käsitlus peaministri visiidil toimunud ühest kohtumisest ja selle foto ülesvõttest on, noh, rahvakeeli öeldes tugevasti üle võlli. Ma soovin ka vastata selle küsimusele, et ma olen seda viimasel ajal tähendanud sammult, aga minu mõelest see nüüd lööb järjest tugevamini välja ja mul on selle üle kahju, sest et tegelikult Reformierakond on juhtinud ju riike väga pikalt ja ei saa kuidagi eitada, et neil on olnud väga palju ka välispoliitilisi kogemust, suhtlust nii nende endiste peaministrite, endiste välisministrite tasandil. Aga minu mõelest see Eesti välispoliitilise suuna õõnestamine, mida Reformierakonna väga paljud juhtpoliitikud on teinud, olgu ta Kaja Kallas, nüüd ma loen Krossi, ma soovin talle muidugi häid õpinguid, et see on väga kahetsusväärne. Et idapartnerlus on olnud meie jaoks, minu mõelest eriti Balti riikide jaoks ääretult lähedane küsimus, ääretult oluline küsimus. Ja me oleme alati mõelnud idapartnerluses tegelikult ju edasi. Me oleme mõelnud selle peale, et toetada neid riike ka laienemisprotsessis, seal hulgas Moldovat. Ja seda me oleme hoinud viimased 15, 16, 17 aastat väga tugevalt oma foonil. Nüüd, kui seda hakatakse lõhkuma, siis tänane valitsus kindlasti sellele seisab vastu. Ja tuleb tunnistada, kui Postimees oleks küsinud, et mis oli kohtumiste sisu, noh, ma oleks seda loomulikult selgitanud, aga pilt loeb ikka rohkem kui 1000 sõna. Aga see, mida ütles välisminister, ma täielikult Sveniga nõustun, et ka mina kohtusin Moldova presidendiga. Tuleb öelda, et meie seisukohad väga paljudes küsimustes olid täielikult erinevad. Ajaloo käsitluses ja tulevikku vaadates. Minu sõnum Moldovas nende kõigil kohtumistel oli see, et need reformid, mida Moldova on teinud, olgu see finantsreform, majandusreform, haridusreform, haigekassa, meditsiinireform, et nendega tuleb edasi minna. Kui vaadata täna, siis tegelikult Moldova haigekassa ja on üle võtnud väga tugevasti just selle platvormi, mida Eesti on oma haigekassaga teinud. Minu sõnum oli see, et hoidke Euroopa Liidu suunda. Minu sõnum oli kindlasti kõigile neile see, et kui toimuvad lähi kuudel, kas selle aasta lõpus või järgmise aasta alguses, Moldova parlamendi valimised, siis on väga selge ja oluline ka see, mis signaalid annate siit Moldovast välja, kumma suunade valite. Ja igal juhul ma väga loodan, et nad valivad Euroopade. Nii et ma ei saanud selle Postimehele vastata, sest ei küsinud seda minu käest, aga nüüd ma sain selle pressikonverentsil ära öelda. Aitäh teile. Ma ütlen mõne lausel juurde, kuna ma pean kiirustama Postimehe otsestuudiosse rääkimaks mitte ainult sellel, vaid kindlasti ka paljudel teistel välispoliitiliselt olulistel küsimustel või teemadel. Aga et katlemata, et ega, kui me vaatame, iga liider on ise nägu ja erineva mineviku ja omadustega, et kui me näeme, et siin Euroopa riikide juhid järjest kätlevad Vladimir Putinit ja on temaga pildi peal Ameerika president kätles Kim Jong-unni ja noh, kindlasti ka, eks me teame ju, et Viktor Janukovitšil kindlasti oli kudvast leivapäts juba kapis olemas, kui Eesti peaminister temaga viimati kohtus, enne kui Maidani sündmused algasid. Et paraku see on üks välispoliitika, noh, võib-olla kõige mitte kõige meeldivam, aga kindlasti erakordselt vajalik iseärasus. Et tuleb kohtuda, oma seisukohti selgitada, partnerid nende õigsuses veenda, ka siis, kui need lähtepositsioonid on märkimisväärselt erinevad, mõnikord vastandlikud, ka siis, kui võib-olla meie ise oleksime, saanuks me seda teha, valinud mõnele riigile mõne teistsuguse liidri. Nii et see on kindlasti üks välispoliitika tegemise vältimatu omadus. Et nagu öeldud, et kui me hakkame oma välispoliitika tajama ainult nendes ringides ja nende partneritega, kellega me juba eelnevalt kõiges nõus oleme ja kes kõiki meie seisukohti juba eelnevalt jagavad, siis tõenäoliselt see ring aja jooksul tõmbub üha ahtamaks ja ahtamaks. Nii et ma arvan, et,
et kindlasti võiks ka seda arvesse võtta ja võib-olla nii-öelda tõepoolest küsida taustainfot enne, kui võib-olla liiga ühekülgselt arvama hakata. Aitäh. Kui korra tuleks selle tehase juurde tagasi, et nagu teises vaatevinklist, et selge see Tartu linna Tartu on viidus peatud sellise tehasest ehitust. Küsid on selles, siin nagu minu meelest selliste tehaste ehitamine siiski pole ainult kapitalistlik huvi, aga just nagu oleks Eesti riigi huvi. Just nüüd selle juhtumi tulemusel pole saadetud mingit selget sõnumit, et see plaan A ei pea olema Eesti, või see plaan B ei pea olema, plaan A on Läti. Et Eestis keegi ei taha näha miljardit investeeringut, 200 töökohta ja kõik selline Ja minu arvates selge sõnum on see, et kõik toredad ettevõtted on Eestisse oodatud, kõik investeeringud on Eestisse oodatud ja äritegemine on väga suurte riskidega protsess. Ja kunagi see alati kohe ei õnnestu. Väga paljud asjade puhul nähakse väga pikalt vaeva, et jõuda sihile. Ja riigi ülesanne on luua selline keskkond, kus kõik, kes tahavad selles riigis ettevõtlusega tegeleda, saaksid selle tegeleda nendest ühiskondlikest huvidest lähtuvalt. Ja on väga palju erinevaid riike, kus on päris palju erinevaid reegleid, mis meie omadega üldse kokku ei lange. Et no, Urmasele meeldib see Põhja-Korea näide, kahjuks väga tihti kasutab seda, aga no, ma tooksin siin ka näite, et me oleme ikkagi Põhja-Koreaga võrreldes ikkagi väga demokraatlik ja väga ettevõtlussõbralik riik ja mõne lähiriigiga ka võrreldes. Nii et kõik ettevõtted on Eestisse tere tulnud, teeme äri koos, korjame makse, oleme õnnelikud, ärge muretsega. Aitäh. Ma arvan nii, et ma olen mitu kord tõenud selle tehase puhul ja ma lähtuvalt arvan, et selliste investeeringute ja mõju puhul on see säästva arengu printsiip hästi oluline. Ja majandusaspekt, mis säästvas arengus on üks nurgakivi. See, mida Urve ütles, see vastab ju tõele. Investeering on väga suur. Me saame öelda, et puidu väärindamine on palju kõrgem, kui seda täna tehakse Eestis. Ja me saame öelda ka seda, et see loob suure tõenäosusega üsna palju kõrgepalgalisi töökohtasid. Loodusaspekt või keskkonnaaspekt, lõpuni me seda ei tea, sest neid uuringud pole päris lõpuni tehtud selle planeerimise jooksul. Kas jätkub piisavalt puitu, mis on see mõju teistele puidusektorile, mis on see mõju tarbijatele. Aga kolmas oluline nurgakivi, mis säästvas arengus on sotsiaalpool. Ja siin on ju täna näha, et seda kokkulepet või konsensus sellest printsiibist lähtudes ei teki Tartu maa aspektist lähtudes. Ja siis tuleb öelda ka selge sõnum, et siit ei saa enam edasi minna. Aitäh. Urmas. Tähendab see lahat njukk. Et tuleme selle teema juurde tagasi. Võtame teemad rahulikult viilude kaupa. Ma vaatasin, muidugi on ta ju üks metsik mehike. Ma lugesin ka Wikipedias selle tegelese kohta. Aga ma arvan, et see kriitika Postimehe poolt oli, noh, selles mõttes relevantne video oli, et otsegu, et kas siis peaminister kohtub kuskil selle sõbra, suure sõbra Plahotniukiga nurga taga Moldovas ilma välisministeeriumita. Ma saan aru, et tegelikult oli peaminister puhtakujul collateral damage, et see programm oli ette valmistatud ikkagi välisministeeriumi poolt. Välisministeerium leidis, et see asi on pro. Välisminister on läks vaikselt ära. Aga, ja nii see oli. Ma tundsin eile huvi ja nii ma selle kinnituse sain. Et nüüd, noh, ega ma olen mitmed reformierakonna siin poliitikud, siin Prodoomi mainiti, nende väärtushoiakutega ma kategooriasti olen nõus. Väga tugevalt debateerin. Aga nüüd mulle teeb nalja vaadates nüüd väärtuspoliitika krokodilli pisarad reformierakonna poolt. No ei ole see osakond Eesti Vabariigis. Et mulle tuli meelde, siin välisminister meenutas Ansipki kohtumist Janukovitsiga. Mäletate, mis ta ütles poliitvang Julia Timoshenko kohta? On meeles päeval ajakirjanike. Ühe daami küsimus. Seda, et Ukraina võib läheneda Euroopale, see ei ole küsimus, see daamikese küsimus.
andis ta signaali Janukovitšile, et tegelikult Timošenko vabastamine vanglast, mis oli eeltingimus, ei ole enam oluline ühe Euroopa Liidu peaministrina, liikmesriigi peaministrina. Ja ajalugu läks oma, mõned kuud hiljem Timošenko vabastati vanglast, ma sain teha kokku, ma pidin vabandama, tal oli meeles Ansipi sõnad. Ja nüüd ma loen, Timošenko kandideerib Ukraina presidendiks ja reitingute järgi on ka number üks. Teine küsimus mulle tuleb meelde, Dalai Lama Eestis külaskäik. Reformierakonna salajane ringkiri. Te ei tohi, reformierakonna tohi tänaval käia, kui Dalai Lama jalutab Tallinna linnas ringi. Te peate olema varjuma kindlustatud ruumidesse. Meie erakonna esindajad kohtusid ja loomulikult oli see väärtuspõhine valik. Huvipoliitika ja väärtuspoliitika vaja. Nii et siin ei maksa niisugust liivast köit nendes asjades keerutada. Viimane küsimus. Selvuluse teas on kõik ära küsitud, nii et ma küsin tõesti lühidalt peaministrit kahe punkti kohta, mis valitsus oli ka, et Riigikogust on tulnud kaks eelnõud. Üks on abipolitseinikele rohkem relvade kasutamisõigust ja teine on topelkodakondsuse eelnõu. Et mis oli nende saavutustena valitsuse istungil ja lühidikene põhjendust? Saatus oli erinev. Valitsuse vaates, et selle abipolitseiniku koha pealt valitsus, noh, üldi jättes kõrvale detailid, oli, et selle algatuse põhisuund on valitsuse sümpaatne, seal on mitmeid asju, mida tuleb enne kõike just, et relvad ei oleks siis piisava ettevalmistuseta inimeste käes, et seal tuleb mõningaid tahke kaaluda ja siseministeerium need nüansid siis esitas, et kindlasti valitsus on valmis selle eelnõu vaimus, et need, see suund, et abipolitseinikel oleks rohkem õigusi, neil oleks kindlus, kui nad käituvad, et neid ei ähvardaks rünne olukorras, kus nad ei saa ennast piisavalt kaitsta, et see kindlasti on meie huvides. Nüüd kodakondsuse seaduse muutmine kohta, see koosnes, see oli niisugune nagu Matrioška üles ehitatud reformierakonna poolt. Vaat siin oli tegelikult küll valitsuse leitav seisukoht. Justiitsministeeriumi vaates, mis oli üks sisend valitsuse seisukohale, valitsus leidis, et see on vastuolus, mitmikkodakondsuse lubamine on vastuolus Eesti Vabariigi julgeolekuga, sest on suur tõenäosus, et hilisem, kuigi nad kirjeldavad seal, et see jääb ainult väga kitsalt profileeritud grupile mitmikkodakondsuse legaliseerimine. Siis justiitsministeeriumi seisukohalt on tõenäoline, et hilisem kohtupraktika, arvestades inimeste võrdset kohtlemist, võib omistada mitmikkodakondsuse õigusega ka naturaliseeritud kõigi kolmandate riikide kodanikele. Ja see tähendab seda, et me tekitame siin mitmikkodakondsust või topelt õigusliku kohustusega alluda topeltlojaliteediga inimeste hulga massilise. Ja niisuguste mängudega kindlasti kodakondsuspoliitika põhimõtete puhul kindlasti valitsus kaasa minna ei saa. Teine küsimus, mis puudutas kodakondsuse saamist optsiooni teel, siin on üllatavalt tuldud lagedale kontseptsiooniga, et Tartu rahulepingu artikkel 4 asuda praegu aastal 2018 Eesti seadusega laiendama. Valitsuse seisukoht on selgelt, et selline lähenemine ei ole kindlasti kooskõlas õigusliku järjepidevuse põhimõttega. Ja kolmas puudutas seda eriliste teenetest saadud Eesti kodakondsuse äravõtmise aluse täiendamist. Tähendab siis lisada ette see ebamäärane formuleering või õigemini välismaalaste seadusest tulenev formuleering, niisugune hoiakuline. Siis siin valitsus rõhutas seda, et ei ole võimalik, ei ole olemas Eestis kodakondsuse saamise eraldi alust eriliste teenetest. Olemas on leebemate nõuetega naturalisatsiooni korras kodakondsuse saamine, kus ei ole keelenõudeid ja siis noh, elamispaiksust sensuse nõuete, aga ta lõppkokkuvõttes on üks kitsas eritingimuste kataloog naturalisatsiooni korras. Et kui reegleid kehtestada naturalisatsiooni korras kodakondsuse äravõtmiseks, peaks olema kõigile naturaliseeritud kodanikele üks. Ja teiseks, et mida ma arvan mõistlik on kaaluda, et tegelikult iseenesest on mõeld, ka täna on väga kitsad alused naturalisatsiooni korras kodakondsuse äravõtmiseks, aga need on seotud enne kõike, kui tegemist on spioneerimisega või kolmanda riigi kodakondsuse paraleelselt omamisega. Et iseenest ka teiste riikide praktikat arvates on täitsa mõeldav kaaluda seda, et naturaliseeritud kodanikel on võimalik kodakondsust ära võtta
näiteks riigivastaste terrorikuritegude eest, aga siis peab see olema selgelt kohtuotsusega põhistatud ja selge juriidiline alus, mitte meelevaldne tõlgendus. Aitäh. Ja ma ütlen ära, et täna siis ei oleks mingit suurt üllatust nende piltide osas. 13.30 kätlemine Gruusia presidendiga, 14.15 kätlemine Islandi presidendiga. Aitäh. Gruusias kauliga. No,